Dobrzyńcą programuje na etat cię znaje polski ziemniak. Стремянника Кашеби фейруją Dzień Jednoty Kasiebów. Кожного року потікомиться в іншому плацу. Латос вилеме в Кольбуда. Ветім, хто сандеяло, втисне się dzieliku na jutawcie. To są w 1938 roku 19 stremiennika. Pierwszy raz Kaszeba wspomniele w dokumentach oficjalnych. To był dokument bulla wystawiony przez papieża Grzegorza IX. W tym dokumencie książę Bogusław, który badawał tę ziemię, był nazwany Duch z Kasury. Po raz pierwszy w historii to miono Kaszeby się pojawiło. No i to jest potem to takie ważne, że my Kaszeby jesteśmy co najmniej 800 lat, a wszystko na to wskazuje, że to było znacznie dalej. To Leno był pretekst do tego, żeby taci Dzień Jednoty Kaszebów zorganizować. On jest fejrowany w 2004 roku i chodziło, mi się zdaje, że tyle to, żeby Kaszebi z całej Europy, bo w 2004 Kaszebi młodzi przede wszystkim wyjeździli szukali roboty, żeby tego dnia jakoś zintegrować, wspominać o tym, że my jesteśmy razem. Dwadzieścia lat później, w tym roku, to już mi się zdaje, że chodziło coś innego. Chcemy wychodzić z ofertą, jaką zwać kultura kaszebska, tym ludziom, co na Kaszebę przejeździwają. Pod naszym niebem jest plac do wszechści. Chcemy być jako Kaszebi, chcemy przetrwać. Nie chcemy znowu wrócić gdzieś tam w jakieś głębiny historii, bo musimy dzień po dniu, miesiąc po miesiącu, rok po roku mieć stara o to, aby język był żywy, aby tradycja była żywa, abyśmy jako Kaszebi mogli trwać. To jest to najważniejsze. Dla Kaszebsko-Pomorskiego Zrzeszenia, dla wszystkich dziejarzy. Przez te 20 lat inne elementy są w tym świątce pojawiały. Pojawiały się akordeony, co wielu ludzi kojarzą z Kaszebama. Pojawiała się baśka. Bez wyjścia. Nie, za 4 jest. Mam nadzieję, że w przyszłych latach ta oferta, jaką sparłączonuje z Dniem Jednoty Kaszebów, będzie iść bardziej rozkłestożona, iść bardziej bogata.
Pomysł, aby Dzień Jedności Kaszubów uświetlić wspólnym akordonowym graniem, biciem rekordu w jednoczesnej grze na akordonach pojawił się w 2006 roku i był to pomysł kaszubskiego działacza z Gochów, czyli okolice Bytowa. Jest nim Marek Wantoch-Rekowski. Przygotowania są podzielone na 3 etapy. Pierwszy etap polega na tym, że publikujemy nuty utworów, które wspólnie zagramy i kto chce, kto potrzebuje, to sobie samodzielnie w ramach indywidualnej pracy artystycznej ćwiczy. Drugi etap to już próby na miejscu w dniu właśnie, w którym mamy tą uroczystość Dnia Jedności Kaszubów. No i oczywiście godzina 0, kiedy jest już oficjalny nasz wykon, występ. Te dzisiejsze utwory to grałem niektóre pierwszy raz, a niektóre to mi się przypomniały, bo to są kaszubskie. Pamiętam, te utwory były takie. Muszę przyznać, że dyrygowanie tak wielką grupą muzyków nie jest proste, chociażby dlatego, że nie wszyscy są profesjonalistami, nie wszyscy skończyli szkoły muzyczne, nie wszyscy znają nuty. Dzięki temu, że spotykamy się regularnie raz w roku, jakkolwiek to brzmi, z każdym rokiem jest nam dużo łatwiej. Także wielka satysfakcja i radość z tego, że możemy w takiej dużej grupie muzykować. Ja nawet jak jadę gdzieś na gościnę, to ja mam zawsze akordeon w samochodzie. Jakbym kawę dostał, to muszę to odrobić. Człowiek się wtedy uczy. Tam gdzie zagra, tam zagra i to jest ta cała nauka, nie? Niektórzy się wstydzą, nie? Ja nie. Ja gram różne melodie, i takie ludowe, i takie, kiedyś takie się śpiewało, czy Głęboka Studzienka, czy tam różne tytuły. W domu rodzice śpiewali. O, temu ja gram. Nie udało się pobić rekordu, ale pobiliśmy zeszłoroczny wynik i to prawie o 100 osób, także jest bardzo to obiecujące. Budzimy się po tej covidowej przerwie, bo ona jednak troszeczkę negatywnie wpłynęła na tą naszą uroczystość, także z każdym rokiem myślę, że będzie coraz lepiej. Liczba grających i podaję od tyłu. 4, 4, no i najważniejsze jest ta suszowa. No niestety, 244, ale wielkie brawa dla Was. Nie chodzi o rekord. Nie chodzi o rekord. Chodzi o wspólne muzykowanie, o promocję Kaszub, o promocję kaszubskiej kultury, muzyki. Myślę, że to jest najważniejsze. W ramach tego Dnia Jedności Kaszubów także pojawia się
moja wystawa, moja kolekcja kordonów, w tej chwili największa, bo liczy ponad 330 sztuk instrumentów z rodziny strojika przelotowego. Z częścią przyjeżdżam właśnie na tą imprezę w tym roku do Kolbut, gdzie można podziwiać przepiękne, unikatowe instrumenty. Ja już zacząłem grać, to było chyba w Bytowie, w Miastku, w Chojnicach było. Ostatnio było tu na Wybrzeżu, a dzisiaj jest tu. Także ja zawsze jestem. Będzie grał Pan dalej? Tak, ja zawsze mówię, jak ja tam nie będę, to się nie odbędzie. Tak ja to lubię. No. Każda gmina chce być gospodarzem tego Zindzeniu, tego święta. No i tak jest. Zresztą też w Kolbudach, no widzimy jak tu jest fajnie, jak tu się zmieniło, że to też taki zamysł, żeby to robić jedno z gminami, żeby pokazać jak Kaszebi są gospodarni, jak oni są usta, jak oni potrafią, ile oni zrobili tu. No i to jest też po to. Ja. W Pana ręce oddaję to narzędzie, skrzypce diabelskie. Brawo, a kto chętny chyba samodzie z głosem, panie przydniku, to oni. A my są przed welowaniem i to dzisiaj ja nie mogę tego rzec, że to rzek na Koscyźnie. Najważniejsze wydarzenia połączone z Dnia Jednoty Kasiebów miały place w niedzielę. Równak Kasiebi płytka są tyś prawie 19 stremiennika, by złożyć kwiutę pod sztaturą księdza Świętopyłka w Gdyńsku. Spotykamy się tyle pod sztatura Świętopyłka Wieldzigłe 15 lat. To jest dzień, w jakim chcemy uczcić ta pierwsza zmianka pisemna w Kasiebach z bulli papieża Grzegorza IX z 1238 roku. I to jest dzień, kiedy chcemy pokazać bogactwo tej kultury kasiebskiej, pokazać też jedność, że pomimo tego, że my jesteśmy różnymi ludźmi, mamy rozmaite poglądy na rozmaite sprawy, jesteśmy w stanie spotkać się i gadać i po kasiebsku, i po polsku o tych najważniejszych sprawach dla Kasieb, dla Pomierzgła. Fejrujemy Dzień Jednoty Kasiebów. To jest święto, jakie powstało w 2004 roku z inicjatywy Tomka von Piechowścigły. To pierwszy karnał fejrujących lezy było bardzo malinci, ale już od 2005 roku no rosło i rosło. Ja sam biorę w tym fejrowaniu udział od 2005 roku. Myślę, że tak nie bandzę, że znowu nas nie bandzą. My bandzemy. O to idzie. Nigdy do zguby nie przyjdą Kaszeby i to hasło w ten Dzień Jednoty Kasiebów trzeba derchem powtórzyć.